Assalamualaikum. Apa kabar bro Q? Em, Hari ini ada satu kereta kembara yang saya ingin repair. Dia punya long shaft ada satu bunyi pelik bro Q. Dan masa bawa kereta ini memang sangat-sangat mengganggu juga bunyi itu bro Q. So saya dah cek, saya dah selenggara tempo hari. Dia punya bunyi itu datang daripada long shaft. Bahagian coupling bearing, bunyi itu datang daripada bearing tuh. Kemungkinan bearing itu udah lost, dah kering grease. Dia punya bunyi lebih kurang macam nih bro. Lebih kurang macam tuh. Tapi bila korang dalam kereta dan masa pemanduan tuh sangat-sangat mengganggu, boleh menyebabkan hilang fokus untuk driving bro. So saya tengah tunggu kereta tuh sampai. Katanya hari ini Ona akan antar kereta tuh untuk baik pulih. So kereta depannya ini Toyota Epsom. Saya rasa korang dah tengok video-video Toyota ini sebelum nih, masa buat body. Hari ini kita buat engine, kita buat general overhaul engine, dan juga buat engine B ya. Dia punya head ada dekat sini. Kita tengok sedikit dia punya blok. Itu dia blok dia makan. So nak ini kena buat oversize lah, kena masuk oversize piston nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4. Keempat piston ini kena ganti, blok kena potong, dan head dia ada dekat sini. Oke. So nanti ada video untuk ini bro Q. Tapi untuk video kali ini bukan tentang Toyota Epsom nih, tapi untuk kembara. So nanti kita akan lanjut dengan video kembara bro Q. Assalamualaikum. Sekarang nih saya ada dekat bawah kereta kembara. Masa reverse saja bagian bawah kereta ini ada bunyi pelik, seperti ada sesuatu komponen yang lost. Jadi saya dah cek, dia datang daripada long shaft, bunyi itu datang daripada long shaft. Oke, bila saya cek, dia punya bearing ini pernah ganti bro Q. Bearing ini masih baru, dan juga center bearing ini pun masih baru. Saya tengok ini memang pernah ganti, tapi bunyi itu datang daripada shaft nih bro Q. Saya tengok sini dia punya bush center bearing masih baru. Dia punya bearing universal bearing ini pun masih baru, tapi bahagian ini bearing lama. So saya suspek bunyi itu datang daripada bearing ini lah. Sebab bila saya tes dengan sound test, saya cuma dengar bunyi itu datang daripada sini. Tapi bila kita gerakan shaft nih, kita akan dengar bunyi itu datang daripada shaft satu batang ini lah. So untuk memastikan kita kena guna sound test untuk tes bunyi itu datang daripada mana. Jadi saya dah tes bearing ini, dia tidak bunyi, center bearing ini tidak bunyi, tapi bunyi itu datang daripada sini. Jadi saya akan cabut dia punya long shaft nih, dan saya akan ganti dia punya bearing bagian ini. Telepon code. Nanti kalau gambar satu kali lah itu semuanya. So untuk cabut dia punya shaft ini senang saja. Saya cuma ingin cabut yang bagian ini saja. Saya cuma ingin ganti bearing bagian ini saja. So hanya perlu lepaskan dia punya center bearing ini lah. Saya 1412. Payah juga set kamera bawah keretanya bro. Ini dia punya shaft, long shaft, dan bearing yang saya ingin ganti itu adalah bearing ujung ini. Ini adalah center bearing. Universal joint bearing. Dia memang datang dengan 4 pieces pin dan juga dia punya nipple dia lah.
Nipple dia akan terpasang pada bagian ini. Ada juga yang terpasang pada bagian tengah nih. Dan bearing baru nih udah memang ada grease. Dia punya nipple nih ini hanya untuk next service. Boleh pump grease daripada nipple nih lah. Nipple dia akan terpasang pada bagian nih. Oke, untuk keluarkan bearing lama nih, first kali kita perlu keluarkan dia punya pin nih dulu. Dia memang ada 4 pieces pin, jadi setiap pin nih dia akan terpasang pada bagian bearing nih. So untuk keluarkan yang lama, kita akan punch dia punya pin nih keluar dulu pada bagian U joint nih lah. Kita akan keluarkan pin terlebih dahulu. Orang boleh tengok dia punya pin nih bagian dalam nih. Kita kena punch daripada sini lah. Dia punya pin nih bukanlah sangat broken, semudah ABC. Ini dia. Saya sudah keluarkan satu, perlu keluarkan 3 biji lagi. Cara keluarkan pin yang lain pun sama juga bro, hanya perlu punch dia punya ujung pin nih, gunakan screwdriver leper ataupun apa benda yang boleh digunakan lah, punch dia keluar saja. Ini adalah pin lama yang saya sudah keluarkan, ada 4 pieces. Jadi cara keluarkan bearing ini senang saja bro, benda ini tidak perlu ketuk kuat sangat. Dia bukan macam ketuk-ketuk Ramadan bro, dia kena ketuk-ketuk manja macam itu. Kurang perhatikan bearing yang atas nih, saya akan ketuk sini. Nah tuh kan dah keluar. Tuh, dia akan keluar dengan sendirinya bila kita ketuk bagian ini lah. Nah ini udah keluar. Yang ini pun sama juga. Oke. Ini dia punya bearing lama. Jadi pin tuh dia akan terpasang pada celah nih lah. Kalau orang yang DIY sendiri kereta korang, kereta kembara orang boleh ikut cara nih lah. Yang ini pun ini sudah tidak keras lagi, so kita perlu punch dengan screwdriver pun boleh. Tuh dia. So bearing yang bagian nih kita ketuk saja bagian nih. Sehingga dia punya bearing nih, dia punya cap bearing nih keluar dengan sendirinya.
Cara keluarkan dia punya bearing ini tidak perlu agresif sebenarnya. Kita hanya perlu ketuk-ketuk manja saja untuk keluarkan. Lepas tuh bahagian ini kita akan gosok dengan kertas pasir. So kita palit dengan sedikit grease, baru kita pasang bearing baru nih lah. Untuk pemasangan bearing baru nih, kita cabut saya dia punya cap. Jadi orang boleh nampak dia punya ball bearing dalam tuh, tapi dia bukan bulat ya, dia jenis panjang. So untuk pemasangan nanti kurang elakkan dia punya bearing bagian dalam tuh, dia punya ball bearing dalam tuh ada yang mesh bro. So dia mesti kena cun pasang. Kalau keras tuh jangan paksa dia masuk. Bagi contoh, so untuk pemasangan dia punya ball bearing dalam ini dia boleh salah tau kak. Sebagai contoh aja lah. Nah dia boleh jadi macam ini bro. Ya. So bila orang pasang dia punya shaft nih, dia memang tidak akan masuk habis dan dia akan keras. Sebabkan berlakunya case nih bro. So untuk pemasangan kena hati-hati lah. Masa orang pasang benda nih dan orang rasa dia keras masuk, so jangan paksa. Seelok jangan paksa lah. Pastikan dia senang masuk. Dia senang masuk macam ini. Oke. So untuk pemasangan yang baru nih, kurang cabut dia punya cap. Kurang masukkan macam nih dan kurang pasang lah dia punya cap. Masa inilah pemasangan kena hati-hati bro. Kalau saya akan tekan yang ini dulu. Saya akan tekan separuh. Dan saya akan sumbat yang ini. Oke. Oke, pastikan dia punya shaft nih, dia boleh masuk bahagian kanan, dia boleh masuk bahagian kiri. Dia senang masuk. Kalau susah masuk tuh kemungkinan dia punya ball bearing bagian dalam nih ada yang dah terlepas. Oke, ini senang masuk. Artinya dia tidak ada kesilapan lah pada bagian dalam. Punch. Kita punch. Alright. Sehingga dia punya celah tuh kelihatan, sebab kita akan punch dia punya pin. Kita akan punch dia punya pin dekat celah nih lah. So ini masih belum keluar habis lagi, kena tekan sedikit lagi. Oke. Kalau udah keluar habis macam nih, kita boleh pasang dia punya pin. Untuk pemasangan pinnya kita hanya perlu tekan dengan jari saja. Pastikan dia punya pin ini betul-betul masuk. Oke. Ini udah masuk. Sebelah nih, yang sebelah ini dia belum masuk habis lagi, kita perlu ketuk. Sedikit lagi. Oke. Kalau keras kita punch dengan tukul. Alright. So, kalau boleh tekan dengan jari, kita tekan dengan jari sajalah. Kan dah settle. Sekarang kita cabut yang ini. So kita boleh pasang dekat sini lah. Udah masuk macam ini, kita ketuk sedikit.
Kalau yang sebelah ini udah masuk macam ni, yang ni pin memang boleh masuk. So kita pasang yang sebelah. Nah, ni. Alright. Sekarang kita pasang pin yang belah ni dulu. Ini adalah pin yang terakhir. Kalau susah tekan dia punya pin, kita guna screwdriver. Masuk celah nih, kita tekan. Sedikit lagi. Oke. Selesai bro. So itu adalah cara-cara ganti dia punya coupling bearing ataupun universal joint. So last kali kita pasang dia punya nipple nih. Jadi setiap kali buat greasing, grease kena pump dekat sini lah. Coupling bearing ini pun boleh mengeluarkan bunyi sebenarnya bro. Kalau dia dah loss. Sama dengan case yang nih. Orang boleh tengok dia punya bearing lama nih. Oke. Kalau korang tengok dia punya T-shaft nih. Yang ini masih cantik. Yang ini pun masih cantik. Dan yang ini pun masih cantik. Ada sedikit lah dia punya kesan makan. Tapi yang ini memang udah makan habis lah. Korang boleh tengok nih. Tuh dia. So ini disebabkan keringnya grease pada bahagian bearing bro. Ini korang boleh tengok dalam bearing nih. Kita tengok yang nih. Oke. Bahagian cap bearing nih. Dia ada ball bearing macam ni tau. So bila bearing ni dah kering grease, jadi ball bearing ni dia akan makan shaft nih. Ya. Dia akan makan shaft nih dan dia akan buat laluan tempat dia bro. Macam ni. Sebab itulah bahagian coupling bearing ni bunyi bro. Bila dia dah kering grease, shaft ni pun dah mula makan, so dia akan menghasilkan bunyi. Dan inilah yang berlaku pada kereta kembara nih. Bunyi itu datang daripada coupling bearing nih. Jadi untuk pemilihan bearing pun agak penting juga bro. Lagi bagus kiranya korang beli ataupun korang guna bearing jenis ni lah. Jenis dia guna nipple nih. Sebab bearing ni korang boleh greasing. Dan korang pump grease sehingga grease lama dia keluar lah. Berbeza dengan bearing yang ni. Bearing ni dia memang tidak nipple. Dan korang tidak boleh pump grease pun dalam bearing ni. Ya. Kadang-kadang ada bearing, setengah bearing yang nipple dia terletak pada bagian tengah nih. Bagi yang ni dia terletak pada bagian cap ni lah. Tapi bagi bearing yang ni, yang dah rosak nih, ini memang tidak nipple. So korang memang tidak boleh pump grease ke dalam bearing ini. Korang hanya perlu tunggu dia rosak saja. Rosak ganti. Ya. Ini pun dah makan. Jadi disebabkan benda ni dah makan, dia punya shaft ni dah makan, so dia boleh menghasilkan bunyi yang sangat-sangat mengganggu bro. Long shaft ni pun dah siap. Hanya tinggal pasang saja. Oke, satu lagi masa korang cabut dia punya long shaft nih. Bagian ini dia ada satu oil seal. So lagi bagus korang ganti sekali sebab ini dah sekali jalan. Tapi saya tengok benda ni seal ni macam orang dah ganti. Sebab saya nampak macam baru. Jadi saya tidak perlu ganti seal ni. Masa cabut pun saya tidak nampak kesan minyak leaking. Adapun kesan-kesan minyak lama saja. Tapi kalau korang buat kereta korang lagi bagus korang ganti sekali lah. Dia sekali jalan.
Sekarang dia punya long shaft memang sudah tidak bunyi, tapi kena tes running juga lah. Masa awal tadi, masa saya cek dia punya long shaft nih, saya pegang long shaft nih, saya goyang sedikit memang bunyi. Saya guna sound detector tuh, saya dapati bunyi itu memang datang daripada bearing universal joint bagian coupling nih. Tuh yang ini udah ganti, sekarang udah tak bunyi. Saatnya saja untuk video kali ini bro-Q. Sekiranya korang suka dan enjoy dengan konten kali ini, jangan lupa like, comment, dan share. Kita berjumpa lagi di next konten bro-Q. Assalamualaikum, jaga diri dan jaga-jaga sehat selalu bro-Q.